Uryo umulayi ushilindila khunakhalondo ye bwamanyanga khushitsa mumoni ni kamakhuwa kefe kesha lelo shino shisitsa shekhabili natandikhe ni kamakhuwa ukhwama ebulafu we linambo mwinambo lye Congo chimikhurure chabelenga chibira mushirimba shikhulu she Kinshasa shalekhele babandu shitono shitwela ni 20 babufu nga bafiye ni tsifuma tse babandu abandi bakali busanga bawuyisiwile sukanikhila sawa tsino khusinzila khube bunyala ebweneyo babandu abandi bashili khumanyikhana tawe bashikorawo era bafiye basubila khubanga inambe tsa khwiyongela angachi. Ifula yakwiye mushirimba shikhulu Kinshasa sha Democratic Republic ya Congo yalekhele babandu babira shitondo shitwela ni 20 nga bakhonyewele ni 90 ke babandu nga batsinisiwile lufanyuma lwe chimikhururo atwela ni tsingulu lwe khukwawo kametsi kakabenga ketsula shirimba shosisana kalekhelenga tsitsu chimikhosi atwela ni bibindi bindi birambisibwa ni babandu babushere kumukhosi kumanyikhanile N1 highway kutubasa shirimba sha Kinshasa khushifo esi baninila kamato shimanyikhanile nga Port of Matadi khusinzila khu yafesi ya Prime Minister mwinambo lye Congo erusile bubakhanga bwokesa buri batsa khubanga bakwikalawo khumala tsinakhu tsine tsimbufu inamba ye babandi tabulamo shitono shitwela ni 20 yabelenga irusiwa ni lituli lya General Management of Migration nga shitwela khubyo besi ministry ikhola mukari mwe linamba elikho era babanga basubila bari imbuka yosi batsa khubanga beyongela munamba ye babandu bafiye. Minister ukhola khubye bulami bweneyo amile wabwele abana makhuwari sawa tsino nibo ministry yamalile khubanga ibala abandu bafiye nga shitono shitwela ni 41 yadenga babandu abandi bali khurusa tsinamba tsisawukhana shirimba Kinshasa niyo bitwela khubirimba mu Africa sawa tsino bishifura khutsowatsowana nga sawa tsishimenyamo babandu batabula fuma 15. Shirimba shino shiyongele khutsowatsowana sharere ni kamakambila kashifuka khubanga kabamachekhe nabi shirere chimikhururo buli sifule khupila khukhwiyongela khuyila ibindu bye babandu atwela ni bulamu khusinzila khumeya uwangaliema amile warumbula ari 120 ke babandu nibo babafiye era yadenga sawa tsino bashibala chimilambo che babandu lufanyuma lwe chimikhururo chino. Khushitsa mumoni ni kesha lelo isho nisho sawa tsishili mwinambo lye Congo khubasasile era khubasabile nabi lwe khuba abali mushirimba shembale chimyesi chibirekho enyumayo era mwamanya shino shesi shimanyisanga shakwiye musisitsa khubasabile nabi kamakhuwa kefika kandi kebye chiminyawo kamasindano kafufa Big League kera mauna khulwe kumukamba era itimu ya Kataka FC mushirimba shembale itsa khubanga ichenisa kumupira kwayo kunywa mu masindano kano ngechenisira mushirimba shikho sha masaba imbale ngechenisa itimu ya Karo Kalunji lunakhu lwe kumukamba bano abe chimipira chawe chifura bachenisira mu district ye Jinja lufanyuma lwafufa khuba kamisa khulwe khavuyo akhabawo nga bachenisire itimu ya Chetume mu season yabira ekhubone bikali. Mumakhuwa kebye chiminya lunakhu lweshalelo alekhwana niyo ni kumpira kwa Big League kutsa khuba wakari we timu ya Kataka ngechenise timu ya Karo Kalunji ukhwama bukwanyanga wa Uganda kuno kumpira kutsa khuba khulunakhu lwa khanano mushabusi shembale. Etimu ya Kataka bechenisa chimpira chayo mushabusi sha Technical Center Njeru lwanyuma lwe khubanga lituli lirangira kumpira mu Uganda lya FUFA abe lyachikhasa khukhwinya kumpira muno khulwesambe mbi isi balondele betimu ino bokesa mupira kwabwe kwasembayo nga benyani Chetume esizoni iwere. Khwamokaniakho nomurekekhe we timu ya Kataka Tola Wachango Godfrey wakhumanyisa engeli isi berekekhele kumupira kwe kumukamba. Ngenda kusamba gemu yange esooka ku season ku home ewaka Embale kuba mbadde nsambiranga Njeru indiscipline gye twali twakola then ne batusindika eri gemu zaffe zagwa, so this is our first game wano Embale ewaka which I'm playing tomorrow on Thursday ne Karo Kalungi. Karo Kalungi etiimu yo simbi etulina mu maaso, they play good football kuba so far mbalabyerabyeko, so it is not a easy team okuba nabo nti tusamba nabo, so ngenda gezako nnyo nga bwe nsobola ne tiimu yange, staff yange, my team, tulabe nga tugoba omupiira gw'enkya. Tolatsire mumoni khukumanyisa ari ali khukana bosana balondera kumupiira naddala ni tiimu ya Kataka babe nga bebirisa bulayi mumupiira kwe kumukamba. Tusooke twefuge lwa incidence yaliwo kuba manyi everything happens. Naye kasita tugoba, I know. So it is my basambi bange okwebereramu kugoba mupiira so that bafans baleme okukola ekintu kyebabadde basuubira. N'ekirala, mbasuubiza results ennungi enkya, kutandika n'enkya ne games ziri ezigenda okuddirira. Atsile mumoni khukhumanyisa batwela khubenyayi babakobole khu timu ino, ishimanyisa shiri ari timu yerekekhele bulayi kumupira kwe kumukamba. Khulunakhu lwe kumukamba etsa khubayo kimipira ikindi swabusa mu Big League ya Uganda nga Kyetume etsa khwinyaya ni Jinja North, nendi itimu ya Lugazi ikhakanane ni Boma, nekitsa khwinyaya ni timu ya Northern Gateway FC. Bashefe be timu ya Calvary nibo batsa khwinyaya ni Adjumani Town Council. Police itsa khwakana ni timu ya Soroti City, ne kumpira ukundi kutsa khubayo Ndeje itsa khwinyaya ni bashefe ba Luwero, nendi Mbarara City yakana ni timu ya Kitara, nga ino niyo erangile lituli lya Big League mu Uganda. Khulwe kiminyawo, Joseph Mukholi, Terefayina ye Bwamanyanga. Kamasindano ka FIFA World Cup sawa tsi buli mundu walindile khubona linambo litsa khubirawo akari wa Morocco ni linambo lya Bufaransa. Fe khubakanisa bilayi ubiriremo aba wabiriremo, nefe nga babandu bama khuliswa lyo mumali khutsa khubanga khuwagira linambo lilyama mu Africa lye Morocco. Kamakhuwa kefe keshelo khubona lunikha lwe bamasaba. Omumasaba alomati inuli ya manyana. Inuli ya manyana kitegeeza omuntu yesi kuba ni sambi ndayi nga chikubonerako ananika akili. Gwana kuyira chikubonerako nga bana bababa balayi baba mama bananika isambo yawe ngekiri, nga babishopu, nga bareverandi, bachesa batu abo bosi bananika nisambo yawe ngekiri. Inuli ya manyana kyategeeza isambo inanikiringo umwana ubumulayi mubatu ena isambi inanikiringo. Umwana uba nisambi mbi umanya uti ingo kakunanika bulayida. So umumasaba aloma ati inuli ya manyana unanika isambo kubindayi ingo ate unanika ngukiri yaza yakula ngujambaka mpaka isudabula. Lunikha lwe bamasaba lwakhutabusile khunzakamo ye kamakhuwa kefe kesha lelo omulayo oshilindila khuna khalondo ye Bwamanyanga. Nimufukirise nasembenga nakama abweneya nze nirengekharengekhere khulolerakho kumupira akari we linambo lya Morocco ni linambo lya Bufaransa. Cedric Wenani wali khabumbu mwene nga wayetele khwakane kumukamba.